Dokmuka long line truck pen dumper ka chitong ajok bang ki thom ahiring tang rak pen areng keso. Dongmukak Range Office World Environment Derani pacheton dunsi thengpia clean ki SI kideng. Ward Commissioner Bari Manparta Karbi Lamarjan Kacheparjana Bangpu Kimon Ronghang Arong Kachevoy. Pini Karbi Anglong live prime tama birta long pen nili sami jurbon killing pi. Nonar jui tha birtang ton pen. Kidam tangbu signify po arni dogmuka long line truck pen dampara truck ang bong kachetong ahut bangge thoma bang puatum ahiring tang rak pen arengesu. Dokmuka Police Station katibok het mate Dokmuka Hawar Sergeant BOC dung Lakhathom Kebra Truck National Highway towar pialong ihum AS09C 5083 line truck pen a number ka we dumper truck angbong kachetong ahir kang tang ragajok bange thoma bang phuatum areng keso ahiring tang raklo areng keso tumamen ke Keshav Chandra Das artaning kan thom kebra pho Dayal Das artaning kan thom kebla pen line truck ka tewara bang pho phan ke amen pang thek kon thek thela areng keso tuma phan tong sikot pen tibok het ki du Dokmuka Hospital along silang ponlo sitame keso hirkang tang ragajok abhitu Nagaon Civil Hospital along ansi ponang koklo Dongmuka pen Samsung inti Karbi Anglong live Dongmukak Forest Ranger Rajan Rongpia hin pen chepatri pi ponsi Dongmukak Range Bukolia Beat Phuloni la pen parokwa ingnam rai komsai khetum pen arnisia pharman mate World Environment Day rani pachitondun si thengpia clean ke eke somasai dengpon Nonakai hutmuni rakhai tumke aphiamatsi hako tengke chiruyun elo sitame labang so pirthe hako phusar phisara kai hurateng langroi langjeng tumonanta ingthir edasonsi nonakai hutsitame adimaklong langroi langjeng pangthir verasai dengpon vernangji pirthe dangkilir seng hawar pamanji pulote anutina bang phubang phiatum kai kema thengpi thengprang aklim ke eke somasai dengpon vernangji Lasonsi Dongmukak Forest Ranger Rajan Rongpi alangliang kangalu ke doana tumpen chelangsi thengpia klim ke ASI dengpon Ranger Rajan Rongpia ridengpen anso se thengpi thengprang votek bosu langroi langjeng kacherai komunjia phanpura arniwang du desang se ason thengpia klim ki e ke somajai mek pachun ponlo jungthunga hawar angnam pi setami lason thak thak si penang an sigun narlong lapen kaprek hakko thengpi thengprang anta kerot kang hua joine kivirason si thekpon longlo Lasojok kedam tangbo signify po arni World Environment Day pen pachitondun si Dongmukak Forest Ranger Rajan Rongpi kangthi langso parokwa Phuloni pen chelang rapetsi along tinang namaju narlusini ason thengpi thengprang klim ki eke somajai mek dengpo Dongmukak Forest Ranger Rajan Rongpia tengpulote arni wangsi World Environment Day pusi anutina korteng jiratum setami matha pon hurnangji anlote Karbi Anglong district alu kaya teng lirseng apirthe nang man poputa than pachini pon Silrompur Niltum Reserve Forest alo la nela degraded forest area alo sinili tumpini plantation program dengpon niglo La peniliran salo bukulia biat andar ta holo tumda plantation program dengiglo Phuloni tumdalo parokha staff tumdalo asinil tum ren staff tum mangke nili tum dak Silrompur long sinili tum program dengiglo asinil tum mangke pini rong sortum hanta omohenang tum na kidunong lo belai food bearing species samokha rong sorfanda rong iglo la pen thank you amu laheta medak nili tum pamun nili tum thenglong lo tapi pini one day nili tum andak Silrompur area la epilo popo Tawara nili tum so plantation na pini pasakse nili tum athai kilo Dena Rongpen Vikram Teron Karbi Anglong live Inud Ward Commissioner Barim Kimon Ronghang bangso pirthe pen arong kacheboy puthak Karbi Film Society hin pen ningduk chipi ponsi KFS along kana hok thedung lopusi chitpa dipon rinti Alangli men lake Kimon Ronghang alangli pirthe ka hache lake Socheng MSC constituency lo borpur rong asarthe ke hai Ronghang asopo alangli men Kimon Ronghang kedam tang pharo kresir kebra troxy kebra hinia ningkansi alangli mahang nang theklo
bonta alang li kesu ka chulong lok pen ajok pini bangso pir thelong pen sangtet chong thum dam tanglo alang li bangso pir thelong pen kache ute kang lake pining surhini ra ingko resi vose ka cheklo ni phai ke thomarni alang li kesu ka chelang pon bomang bong pir the che the isi ka dure pen ajok alang li diphu se ka chelang hemalong si amek chidamlo alang li kapamote kang asumara phai lake bangge thom mang bong pen suarlo we sangpi himalin bepi pen kachupa thera bangke thoma sumara phai anparta koda kopia dim si toklang kapacholi dunam ke toy dunikma bangso putha karli tang khimon rong hanga chor sangpi himalin bepi pen alam the karbiang long life of hana kapachini do lapuson he nam nang pia sumar dolo bangke thom la pen sinon la klinga bangke lailo amos la pen adawa ma bangke klardang halailo penaki bisia bangke la sarbino kasi non alang li nilipan pamutikang lo la bangke non kapor hi boma bangke silong pelma nihu along sinon dak por hi dun bom la pen ala dawam bang ta silong la pen napin sosoki bisia bangke dak hamren don bosco high school long sinon class recap akibisi bang por hi bom lo la si ar namne pia sumar bangkit hom penayok si pirthe alang di panang otikang ke aku ring dok ring ni ben si bochi lo karli tang khimon rong hanga chor pen karbiang long life camera thengno long kapachini adum thwa tengke alang li arnam hem puji su kristo phan ke kroi tip inura bang phubino labang so alam lake nili chor la pen karli aphile kachiro la polam kali hempurna maphan ke kroi ke denga muluk kadure methang ka hache vek borpualong surihini ra troxian ingkan monduli ka che seng pen pini penang anaton dolo 2007 aning kana bangke alangli ladak borpu recho baptist fellowship ladak alangli arnam phanta chema thao perthe oke lasi alangli sitadak monduli senglo lapen pini amat aladak monduli isiarak lake ahok petpen Kristophan ke kroi bari batum labukali Kristophan ke kroi ke deng ni atum sai se nondon kris news report rong bong terang karbiang long live Assam rifle boha Manipur along inut major hele amupen inut abangpu apran ke namnang pualam kipen Manipur sor thur pak pen Assam rifle boha katum pradam nihang ni rebelong rialo Manipur Assam rifle boha long suluk sodagamong ve ke chaba mohor la puson helo inut Assam rifle sai pu hele amupen Manipur sor inut abangpu apran ke nam puthak khamkhesi Manipur Kangkopi district alo Assam rifle boha long Manipur arong aratum kachekoma sai kedeng padulu Lakha plikabra Manipur Assam rifle inuda saipu allu kaputhak nep ingnang nang jipura Manipur along kedo Assam rifle bohalong rat kache kom damalong sodak ke hang padulu ke ong dungara tumpen bangso Assam rifle kemerlu kilut kapale damjia phan kabor yalong penang raikom sai khe tumpen Manipur radang bong kaching bai parhum theklong puthora birtar juikha Manipur along rialong inut abang phan Assam rifle inut major helia mukke ropen apran ke dama puthak Manipur along soluk sodaga tumon ke chaba birta longpon Local arara tumpen ningki pungche paklang rentisi prabjin pen adai ki do Assam police inut abangku allu kaphan neping nang nangpo labang so ke nep kang nang pon perega jok local arara tumpen ningki pungche paklang pon News Desk report Karbiang Long live West Karbiang Long district MP Hamren along ki do BJP Socheng Mandala Sahem along board chairman akimi banghinia phan arpu ke pekpon BJP Socheng Mandal office along non hejong lakhain koi baithalang so LAC pen ke haipon MLA Rup Singh Teronari deng pensi banghini board chairman arpu kimi kipi banghinia phan KAC pen ke hokpon alo kipi ke pajira mai padupon Lasonsi Bidya Singh Tokbialar Joy Singh Krophan Fishery Development Board Chairman Lapen Joy Singh Tisolar Agustin Hanse phan Minority Board Chairman Pekpon
lapen isia bang sar soti solar dolang lasi KAC pen chingki chingwai ponsi puthot bang phuka preka phan pipon thupo pusi pherangke thengno MLA Rup Singh Teron pen jaipon Nasi alang tum bang thom pen pijok polo alang tum bang thom pijok pon depen pi bang ke inu sar soti so pan bang ke alar bang pipelang noni tu chingwai pon thupo lasi bahini pharmang alar pipon lo josing ti solar bang ke dak tapalong itu ilitum da Agustin Hansi pipon lo lapen bidasing tokbi pesari board development la so chairman bang ke aprang bidasing tokbi alar bang ke dak so tenglong jo morcha president josing group hansi pipon patelo lasi alang tum ki pipon kon belong Thomas Council pen la so order bang si pin alang tum pan hangsi lang tum pan itum council pen lang tum pajir polo aprang sia bangke KAC kachari pon ilitum kaching honai ning kache thanai CM Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be MLA Rup Singh Teron MSC Rina Terang pialang litum kache paduk pona joine si Niliphan Minority Board Chairman nang pipon lo lasi team Karbiang long aphan choro lo pusi nonar puki mi ke dengpon Agustin Hanse pherang kya thengno ning kang sam chepaklang pon Karbiang long Thomas Council long kachari pon itum kaching honai la peneng chenai itum CM Sir Tuliram Ronghang la petum Sir MP Horan Singh Be lapen nilitum nenge chithepon thule thot ladak 20 nong mothalang so ST LSC pen kachipe hai ponon hadjong ilitum asa Rup Singh Teron lapen nitum dak 9 nong amreng MSC nitumani sangpirina terang pi alang litum kachipe duk pana joini pini labang so minority board welfare ang so chairman niliphan ang pipon lo lasinili alang litum phan kat team Karbiang long tumphan nilinenga klong pen Chorulo Kidam tang election ahud radaphan kithan ki mum anso se kirabdun longja phansi nilituma phan arpunang pilo lasi KAC CM MP MLA tumching waisi nilituma phan arpunang pilo lapen ningarong lo election aprang isialam chakdo Karbiang long ke longle hoyalam ki thepe labangso hoyalong ovi kimia phan arpunang ki piapot ajara port ameni litum chirabdun poputa Fishery Development Board Chairman kimi Joycing Krohin pen ningjepon Rangsia bang ke litum local MLA sar alangli ke dam tang ML election ahut rat phan ke than ke muma son analong anso se chirab dun longi phan se langli ka ke mang beni tum hanangi point lo lapen labang so long tum Karbiang long CM sar lapen ke MP langli tum sitame iltum MLA tum belang tum chingwai chingsai chikroi sar pen tim Karbiang long tum ni tum hanangai point ningarong lo labang ke aprang silam thelo te adun thu bang ke alang tu pima ke claim ki dam ni bang ke alangli tum local MLA lapen ke litum CM sar MP sar lang tum sinang than pon bompo pelang tum ke than long bang ni tum kai kita chirab dun po lapen ke aprangsi ilitum ke nam tang ilitum MLA sar election aprang alang li commitment doisi je tum Karbiang long ke border issue thepik labang so issue a problem along bang ni ilitum ovi mi phanang kai point por bang anytime 24/7 nilitum alang tum along chirab dun je phansi nili hin pen bang ke isi ninge thedolo Hamren pen Danieling hi Karbiang long live Kiram tang wo signify pho arni sumindara dang pialong theng pia klim edun pen World Environment Day katalanong pache tondun si kare hanse pi Memorial English School hen pen ta than bang Charlie Usomar tum lapen apia potum chelang rapet pen theng pia klim edun si katalondun theng pi theng prang lang tumon hello iche thei pojok kiram tang wo signify pho arni sumindara dang pi World Environment Day katalanong pache tondun si dipurong so pialong ke do kare hanse pi Memorial English School hen pen ta theng pia klim edun si alira champen ta london lo Ajaga tum theng pi theng prang ki pimate ingnam kaparu sai ke klemajok kilir seng Karbiang long havar abolon pavi pondera sonsi nang manderlo lapusona porahu theng pi rong rong ni vet pusitame ke e karche dun pen Karbiang long puthot kilir seng havar kapaman pon thujia phan kabor iponalong kare hanse pi Memorial English School hen penta chirap chetu dun si lo than bang atum Charlie Osomar pen apia potum chetu dun pen on berong atowar ari theng pi klim edun si World Environment Day alira champen ta london lo News Desk Report Karbiang Long Live. Pini prime time abirta ke ila ponse kang toniklo.